Lama hamyani bagwi bwslani bike sakani kwlaiwi thwikha bisi 75 umorni khoroksa chakra, mung Joinaba Bibi. Patimungni yagulo sago dukhu manjak khe Sonamura sakam nogo twlangwi thang phano mwthangwi narwk manliya bono sak nainairok. Patimung phasalo Sonamura thanani Karliamura amchaio. Phasalo bwsla bai jaitirokni nogo berainani thangmani Sonamura Araliya amchaini Monjur Alini bihik Joinaba Bibi. Phiyaba Sonamurani Karliamura amchai sogwi kheno lama hamyani bagwi bwslani bike sakani kwlaiwi thangkha Joinaba Bibi mungwi o chakrajwk. Abo bai Joinaba Bibino bokhorogo dukhu manmani koktwma. Logi logino Sonamura sakam nogo twlangwi thangkha bono bwsla tei amchaini lukurok. Phiyaba sakam nogo sogwiya sinino chokha bini langma. Lama hamyani bagwino lama kwcharni kaisa kuthuk saka twi bike lainani naiwi patikha o patimung hinwi sakha amchaini lukurok. এদিকে আসছি, রিজার্ভ গাড়ি আইসা শাহজাহান মিয়া, এনসিনগর করালিয়ামুড়া শাহজাহান মিয়ার দোকানের সামনে নামছিলাম। নামার পরে আমি ভাড়া দিতেছি, তো ভাড়া দেওয়া শেষ, গাড়িটা ঘুরাইতে বললে, সামনে যাইয়া মানে ঘুরাইবো, এমন টাইমে বাইকটা আসতেছে, আসার পথে বাইকটার জন্য দাঁড়াইছে, দাঁড়াইতে লাগে, মানে বাইকটা গেলে গাড়িটা ঘুরাইবো। তারপরে মানে ও একটা গাতাতে ঠ্যাংনা লাগিয়ে মানে পড়ে গেছে। মানে ছেলের বাইক থেকে মা পড়ে গেছে? হ্যাঁ, মানে ঠ্যাংনার লগে মা পড়ে গেছে। ও, আচ্ছা, হসপিটাল আনার পরে? এরপরে হসপিটাল আনার পরে মৃত্যু ঘোষণা হয়েছে। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha bini mang kwthwi. Phiyaba jaitirokni nogo berainani thangwi Sonamura Araliya amchaini khoroksa chakrajwk thwimani patimungo kha kamao kwlaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Sonamurani simi Mosarabni kokthum Chini Khorang.